Já, komið sæl aftur og velkomin í fyrstu dagstáttin við vitum þá allt um dömulega dekudaga sem verða haldin hér á Akureyri bráðlega en við ætlum að venda okkur hverðið í kross og snú okkur að byggðum landsins í dag fór fram ráðstefna í hórskólam hér á Akureyri sem barið með teitið svæðu og byggðir landsins á tímum breytinga og hingað eru þeir komnir til að ræða við mig um samgöngur og sjáurútveg, velkomnir. Það hafa orðið mikla breytingar í sjáurútvegi. Þetta er ekkert voðalega spennandi umræðvefni, en það er hægt að tala endalustum sjáórútfi á Íslandi, er það ekki? Jú, og, og það er mjög spennandi umræðvefni á Íslandi, okay. sko. fyrst mér. <l> <General> en ég er eftir mínu í dag, þá var ég að horfa áraumvel að þróun í sjáórútfi síðustu 30 ár og á þessum 30 árum hefur mjög mikið gert í sjáórútfi. Við tökum upp kvotakerfi, það eru stofnaði fiskmarkaðir og Við erum að sjá gífula tæknifrannfarir og ég, kannski, að, ég er kannski í erindi mín að horfa meira á þess að tæknifrannfarir, hvað áhrif þær hafa haft inn í sjáfúrútveg. En ef við horfum á þetta gróft þá, þá er fiskveiði stjórnunarkerfi og því en oft verið kentum kvotakerfi að byggðir hafi lagst í eigði, kvoti hafi farið frá heilu byggðar. Félagunum, samfélagunum. Er það nú samt ekki staðreind? Kl klálega, það voru orðið gífuleg samþjöfn og það mm. voruð gífuleg fækkun á skipum og ef við horfum á áhrif kvotakerfi, kvotakerfi var sett á út af þörf. Það er ekki eins og staðin í sjáurutvegi, það hefði verið góð áður en að kvotakerfi er sett á. Það Fyrir það sem í... ekki við tá kunna og við veitum ekki söguna, við erum með fullt á ungu fólki, Af hverju var svona mikil þörf 1980? Við vorum með gífurlega ofn fjárfyrstingu í einaðanum. Mm -hmm. Veiðar voru, höfðu verið, ólupískar og opnar. Lausnir við vandaf semra byggðarfélaga var að fá nýja höfn, nýjan tóara yeah. og allt átt að leysast með því. Mm. Síðan eru fiskistofnar ekki óendalegir. Þannig að þeir voru ekki orðin sjálfbærir, þannig að þetta skera niður abla. Og við erum alltaf marg skip, alltaf marga tóra, mm. þannig að það þurfti að takla það. Þannig að staðan fyrir kvótakerfi var ekki sjálfar. Þannig að talandu um það að, að það hefur orðið svo breytinga að heilu sjávathorp hafi lagst í eið út að því er kannski ekki réttméttanleg út frá því engöngu. Mm. En alveg klárt, það hefur orðið mikil samþjöppun í Kotaegn. Það er takk þó á samþjöppun í Kotaegn og Íslandi sem er mjög gott. En það eru aðri þætti sem hafa líka áhrif á þetta. Og við getum hórt á tilkomi fiskmarkað 1987 og samlið að því bættar samgöngur þá gerist það að það fer að verða sérhæfing í vinslu. Kvótakerfið og framseglilega kvóti gerir það verkum að, að vei að eigandu fiskiskipa fór að sérhæfa sér ákveðinu tegundum með því að selja burtu kvóta á tegundu sem þeir nýtt ekki og sérhæfa skip með fiskmörgum og samlega þessu, þá fer að koma sérhæfing í vinstu líka. Þetta byrjar kannski á einhverju leiti ja, með alla auka tegundum sem að komu með, sem að útgerði fóra að selja á markaði, það fóra að koma litlir framlegendur sem að horfa á þessa tegundur og horfa á, á hillumarkaði, sérstaklega í Evróp fyrir felskar af öður, og hafa auki verma eitt af sköpun íslenskun sjá úr tvei alveg gífurlega mikið. Síðan kemur teknithróuninn og hún rauninni byrjar með flæðilínum sem byrjar fyrst í fristitórum. En það eru nokkur, nokkur skil í þessu að ef við tökum í hefðbönda flaka eða flaka beta vinslu í kringum 87 þá var meðal afkvöst á manntíma einhvern 12 kilo, 12,5 kilo á hrauföfni. Í dag, í fullkomlustu vinslónum, eru við að sjá upp í 80 kilo á manntíma. Já. Þannig fyrir hvern einn starfsmann í dag þurftu ég vel 5 til 8 og það er það ljóst að þessi þróun heldur bara áfram. Það... Þetta hefur gert það verkum að Að þetta er að þróast í kannski tvær megin áttir. Það eru frekar starri vinslur sem er tæknilega fullkominn, mikið sjálfurknirvæðing og svo minni fyrirtæki sem eru minna tæknirvæð, þennig að horfa á auka tegundir, kóla, steinbít, laungu og aðra slíka tegundir. En þú nefndir samgöngur. Skiptir máli hvar þessar vinslur eru á landinu? Já, það er alveg klárta. Það hafði áhrif Já. fyrst þegar fiskmarkaði koma, til dæmis. Þá, á, á, þá koma nýjar vinslu, koma nýjar aðilar inn í geiran, í vinslunni. Og þeir eru að horfa á að auka verðmætti með að senda fiskin, flaka bytta, flög, fersk út þá er mikilvægt á þeim tíma að vera nálagt alþjóðaflugvelli. Mm. Þannig að það var samþjöppun á vinslu, nálagt alþjóðaflugvelli. En til þess að flytja, þeir þurfti að flytja ráöfnið að, þannig að þeir voru að kaupa fiska að vestfjörðum, snæfæstnes og annastar, mm. þannig að samgöngur hafa náttúrulega gífur láhrif á það. Þá er ég meint að grýpa boltan af því að tímin líður svo hratt hérna á gerfinhættavöldinni. Þú ert einmitt að ræða um samgöngur og kannski áhrif ganga. Getur þú sagt mér svona í fám orðum hvað, hvað þú rættur um í dag á, á þessum rástöfum? Ég var að ræða um þessi tven jærgöng sem er verið að opna núna, vantanlega á næstu tólmanum og það er Norrferðargöng og Valahærgöng ég var svona varpa ljósi á það hvernig umferðin breytist þegar svona samgöngum mannverski koma verða að veruleika Og hvernig breytist það? Það breytist þannig að umferðin eiginlega eigst miklu meira heldur en allir eiginlega gera sér grein fyrir mm -hmm. Hvað heldur? Af hverju? Það er ykkur lögumál í gangi sem er bara mannlega hegðun og reyndar þetta lögmál sem á við alls konar samskipti í e, samfélaginu það lögmáli virist vera þannig ef þú styrtir einhverja vegalengd milli tveggja staða um helming sérstaklega, segjum sæ, við getum styrt vegalengdana hérna milli Akureyra og Dalvíkur um helming Dalvík væri þá komin hérna einhverja 23 km, ekki 46 mm. og þá uh, ger allir sér grein fyrir því að umferðin þarna millimun aukast mjög mikið En það er ekki margir sem gerir sig einn fyrir því að hún mun líklega fjórfaldast. Það er bara þannig. Það er bara þannig. Og alla rannsóknir ellendis og rannsóknir líka hér heima sem kannski ég hef verið að garfast í, það sína þetta. Ef þú helmingar vegulegnir þá fjórfaldast sem sagt ferðar fjöldin. En það var ekki bara þetta svo rættir. Þú varst að tala með um hennan ótafaktor. Hver Já, er hann? Já, ég var að tala með um hennan ótafaktor. Það ke Já, hlutið þess er uh, svolítið smygt við það og finnur fyrir svona hvíða og óþægndum. Og þetta hefur verið skoðað með spurningakonurinn bæð á Víkusskarði og Óttskarði. Og það kemur í ljós að að vetralagi þá uh, er 12 stór hluti fólks með þannan hvíða og þetta er mjög mismöndið millir kinja. Það er svona um helmingur hvenna sem segist finna fyrir óþægndum og hvíða að fara yfir þessa vegi á vettuna. Og það þýðir það sko. Þótt að það sé yfirlegt hort á svona framkantir sem svona karlægar framkantir, já, hjarkangargerð og slíkt. Það þýðir það að þessar framkantir munu væntalega gagnast konum betur heldur en um karl. Það verður að taka meiri hindrun frá konum í því að ferðast og, og fara sinni að ferða heldur en hjókvöld. En getur við verið samálega um að því að tímun okkar er að renna út að samgöngur og sjávarútvegur er í raun og verið það sem að byggði landsins þurfa að vera með alvar hreinu að gangi upp? Já, samgöngunum skur, stið, en, en er sko stiða en sjávarútvegur er náttúrulega ekki stundu þegar allstaðar. Samgöngur eru mjög mikilvæga fyrir sjávarútvegin og Já. samgöngur á, á sem víð bæði flugi, skipharsiklingar og svo vegaframkvæmdur. En það er alveg gífurlegt magna fyski flutt á vega, á vega kerfinu hjá okkur. Mm. Og samgangu nú erum við að flytja út rauninni aðal áherslan mm. í þorskvinnsla á Íslandi, ég er á ferskflög, flakabita, sem er að há enda mm. á markaðanum, dýra hlut hann á markaðanum. Og það er að flytja þessi, þetta er flutt út, Núna annars vegar í flugi og hins vegar í skipum. Mm. Það er verið að taka þannig skipum hér á Akkurir, það er verið að keira flög á seyðisverð og það kom við inn á vandamáli samgangu til dæmis. Mm. Tenging seyðisverða við, við ringveginn sem vandamál. Já. En e, þetta er svo áhugavert, við getum gert heila þátt bara um þetta og gerum það kannski bara á vonandi einhver tíma, en, en ég ætla að þakka ykkur fyrir að hafa komið hér í fjárstastáttin til þess að vekja aðtegli á þessum málum og við höldum áfram hér rétt og eftir.